Pamirsa, Organisasi Wanita Hindu Dharma Indonesia DKI Jakarta mikelingin wanti warsa kaping sasur magenah ring Graha Aditya Jaya Rawamangun. Parikrama inucap kamiletin olih makasami wanita Hindu DKI Jakarta Raya, DKI Jakarta Selatan, Barat, Pusat, Timur miwah Utara. Magenah ring Graha Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta, Organisasi Wanita Hindu Dharma Indonesia DKI Jakarta Raya mikelingin wanti warsa kaping sasur. Ring galah inucap taler rauh Ketua Suka Duka Hindu Dharma Indonesia, PHDI DKI Jakarta, Pinandita Sanggraha Nusantara, Ketua Banjar, saha Kepala Dinas Perindustrian, Perdagangan, Koperasi, Usaha Kecil dan Menengah, Ketua IWAPI Ikatan Wanita Pengusaha Indonesia DKI Jakarta Endah Ansurudin, taler anggota Wanita Hindu DKI Jakarta Raya, Selatan, Barat, Timur, Utara, miwah Pusat. Ring acara puniki taler kalaksanayang seminar antuk patitis, Perempuan Berdaya Mewujudkan Generasi Bebas Stunting, Cerdas dan Tangguh. Kalanturang seminar moderasi beragama dalam merajut kebinekaan. Ketua WHDI DKI Jakarta Raya Ni Nyoman Rai Sumawati ngelingang samian wanita Hindu mangda sida dados mitra UMKM Hindu ring sajeroning nyokong pabuat keluarga miwah perekonomian. Gerakan ekonomi para perempuan wanita Hindu Dharma Indonesia, demikian juga dari Kadis UMKM Provinsi DKI sangat mendukung dan sangat memberikan kesempatan kepada ibu-ibu di seluruh wilayah DKI untuk diberikan bantuan pembinaan untuk entrepreneur dan juga jakpreneur DKI maupun dalam pembinaan UMKM, sehingga ibu-ibu mempunyai pendapatan, menambah ekonomi keluarga, dan selalu mencapai kesejahteraan. Atau saya selaku Kepala Dinas Perindustrian Perdagangan Koperasi DKI Jakarta mengajak kepada wanita Hindu di DKI Jakarta untuk menjadi pengusaha-pengusaha dalam rangka meningkatkan perekonomian warga, khususnya anggota-anggota dari wanita Hindu yang ada di Jakarta. Asapunika taler Ketua Ikatan Wanita Pengusaha Indonesia DKI Jakarta Endah Ansorudin nyarengang wanita Hindu mangdane pinaka wanita yang berdaya majeng ekonomi keluarga. HDI DKI Jakarta dengan Jakarta Selatan yang sangat kolaborasi yang sangat bagus. Semoga WHDI semakin jaya di usia 35 tahun dan tentunya perempuan Indonesia semakin berdaya untuk ekonomi keluarga sejahtera. Selamat ulang tahun WHDI. Pamargi inucap taler kaedin antuk peragaan busana Bali, door prize, saha bazar UMKM wanita Hindu. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.